Ihamu pada nami ihami bona suhut marga sinaga asa huwa kami jo tuan ulun nami idok nama tua syajur mula jari syajur mula topa mula nijol mama jadi mula nijol mamar hata-hata syak kami hasuhuton nang ulan nami ma ulun nami ima ulaun pasanga aka hula-hula marhitaon adat haba tahun na samar para lot tulomon iruan di bata asa marmula naga uli marmula nadegan baju amang gudang mula-mula. Mula di mamang pada nami ungay kamu ima godang mula-mulay anggiak matutu marmula gabi marmula horas alani ungay pangido ioloyamu pangidon nami ati dia nang ulahon nami ma hapatahon na somar paralot tulomon ron di bata asa marsob baju hami tumat taraja inato suripada ay dia pajulugo ko hami pabudi uhum bae majo godang sobai tumat taraja inata suripada do raja naliat nalulu bae jamang godang sobai. Mulati mamang pada nami ngabek ko gudang sobay asa mardiat hami ia bona hasuton anggia dia gabi dia parhorasan baju amang gudang dia tomu hamu mahami marliat tu sia mudah hida dah kamu sedang sampai kamu baris
ima pande nami nungay pasato Panginoon nami ima godang liati ang gabi ma liya parhorasa di ami bona hasuhuton alani mi pande nami tongdo Panginoon nami tuhamu ima pande nami bay majo godang ima godang parsaurani ang giya ma marhiteo kamu siya kami akan marahamarangi adong nahurang lobi asa marsaur jo kami di bagasan opason asa dapo songdo nama dua asa gara-gara si teluk mena teluk mardagul-dagul ang giat na marsipasaurak kami asa dapo songdo nama dua idolo kinatuan sa pilpil ito ruan hatuan si horpuk marhiteo nulaw nami di bagasan opason ang giat dapo di kami anak na boy gabi mamimpin tungboro pe gabi boy pasoduk bahay jamang namaro nami ima godang parsaurani pamajo amang namaro nami
songoni maduhita namarha marangi. Ungamar si pasahora kita yulaut tadi bagasan opason. Dapok mahita songondok nama tu adung marsi pasahoran. Asa pau hudali pago tarugi. Ihita namarha marangi. Adong na tading boy taulahi nasiga boy may tapauli. Asa dapok masongondok nama tua isita-sita ni rohata. Idolok hatubuan ni sa pilpil ito ruama hatubuan ni si horpuk. Marhitehon ulot tadi bagasan opason. Anggia dapat anak na boy mamimpin boru nagabi boy parsodok saha solu saha tu bortea-bortean ni tigaras unga marsi pasahora kita ihita kana marhamarangi asa gara-gara si teluk merdagul-dagul adong na hurang lobi dihita kana martidodol tunga mata di batana na banga pulapul ima hata to hita talumawi huraja ni boru adong dotik kitu hamu kamang boru nami do na boru nami palos samu maju hami maju ate ala na huboto hami do palbalu bahula bolo do hamu marado pekula-hula hamuron non nagabe naneng si halasonon nami parjolo maju hami ate gabe mahoras alani songonido diho anggi hajian do di hamu inang paromen agak tujolo maju hamu adong sidohonon nami itu hamu na dua jadi isimak ihita saluhu na kebetulan di dainangon omma pahopo pangguari Omma parjolo partogi parpudima pargonggom ungabe parjolo nyon anak tahun nagabe si buang goar di opung edi las marohat tadi si nyano ngatalia poda ngatalian holong maradupuna geleng tahun alani asa tapasat pol do sapur marmeme tabua mate tuan ulota ima sapur marmeme ate songoni nang opung nage sada hanopung nama parjolo oh gabe horas olo ati dia ngancam ono pamu ate oke hamu petah parjolo do seroha amang pada nami asa humeme hami jo huala sok kami jo ima pasu pardonga sarepeon ni anak do paromen nami baijo gudang marmeme opung na petah parjolo sesuai bisina
Pak. Oke. Halo. Jadi sok keburung tanah Pak. Angkor kita pasahabe kan. Jadi pasahabe maju. Sampai kita mari rahasia Botongmu bosude nalau diho Tang peduli au marang nasong Via beho Ima holoki Satu seorang roham Mencalo holoki Soadongku halo bolang dia Hasil siap Lupa saat maju holoki Dan mengolah mariho salelengna asa dumian sarap hau dohoto hasia oh salelengna cek halo sonang roham macalo holoki soadokku halo bolau dia asing siako lupa saat matu